Salamatsыңарmы балдар? Бүгінгі сабақта сілер менен тусту кийиздерден муму жемиштерди жасоону үйрөнөбүз. Бүгүнкү сабакта мага жардам беришет Араван райондук балдар чыгармачылык борборунун Сыйкырдуу колдор ийриминин окуучулары Муслима жана Асия. Кыздар, бүгүн силер менен муму жемиштерди жасоону үйрөнөбүз. Муслима, сага кайсыл муму жагат? Мага апельсин мөмөсү абдан жагат. Ошондуктан апельсин мөмөсүн жасайм. Тигемин. Асия, сагачы? Мага алма мөмөсүн абдан жагат. Ошондуктан алма мөмөсүн тигейм. Тигесин, Азаматсыңар. Анда эмесе, алма мөмөсү кайсы түстөрдө болот? Кызыл, жашыл түстөрдө болот. Сага эң абдан жаккан алма кайсы алма? Кызыл, ошондуктан. Кызыл алманы жасайсың, анда эмесе сага кызыл түс керек болот. Мына мынтип шаблондарды алабыз. Сага 4 түстү керек болот, Муслима, сага кайсыл түс керек болот? Мага оранжевый түс керек болот. Ооба, сага оранжевый түс керек болот. Эң алгач кыздар, тандап алган фетрелерибиз устуна шаблондорду коюп, аны калам сап менен сызып алабыз. Асия, сен алма үчүн 4 түштүк сызып, аны кайчы жардамы менен кыркып аласың. Мына сага мен биринчисини көрсөтүп беремин. Эми калганын дагы үчөөсүнү өзүң сызып, андан кийин кыркып алабыз. Муслима, сен апельсин мөмөсү үчүн 5 дана сызып, аны сен дагы кыркып аласың. Сага 5 дана керектеленет, Ооба. Кайчы жардамы менен кыркып алабыз. Кыздар, кайчы менен иштөөдө колуңарга этият тангыла. Мына мынтип, ушинтип кыркып алабыз. Муслима, сен бул ирымга аябай активдүү катышасың, Ооба. Бул ирим сага несі менен жагат? Мен бул иримге абдан кызыгамын. Себеби ар дайым ар кандай нерселерди үйрөтөсүз. Ар кандай нерсени үйгө жасап барганда апам абдан кубанат. Мына, эми өзүң кыркычы бияк. Калганын өзүң кыркы. Эми Асия, сен тигүүнү баштайбыз, Кайсыл түстөгү жиптер керек болот сага? Кызыл түстөгү жиптер керек болот, Анда эмесе сага кызыл түстөгү жипти алып, аны ийнеге өткөзүп, колуңарга этият боласыңар, кыздар. Даярдап кыргып алган алма мумусун шаблонун бири-бирине коюп, илмек чак менен тигүүнү баштайбыз. Тигүүнү билесиң, Теп тигүүнү билесиңби, Асия? Ооба. Эми ошентип бири-бирине кошуп, 4 түстүкнү тигип чыгабыз. Асия, алма мумусу туурасында юр биласыңбы? Ооба. Бизге айтып берчи. Мен алмамын, бакка өсүп калганмын. Жесең тоюп курсагың, шекер татың тандайың. Азаматсың.
Muslima, sen dagı ur bilasınbı? Ova. Aytib berchi. Men barmın deb baqirbadim, men jo'qman deb basinbadim, qiyinliqdan jashinbadim, jamandiqqa qag'ilbadim. Azamatsın. Muslima, sen nelerni tiguga qiziqasin? Men momo jemishlar tiguga qiziqaman. Bizdin ayılda qanday momo jemishlar o'sat? Bijat. Bizdin ayılda har qanday momo jemishlar bishat. Bijata. Qaysi momolar? Atlarini dagı aytib o'tchi. Gilas, alma, o'rik, juzum, şaptalı, pulpunay. ova. Barliq momolar bizdin ayılda bijata. Shunday tigamiz. Mektepte qaysi sabaqqa eng aktivdu qatnashasin? O'zing eng suygan sabag'ing qaysi? Ruskiy. Ruskiy yazık dagı? Qirg'iz tili. Ova. Yaxshi, azamatsın. Mektepdagi eng suyuktu ejekeying kim? Dilsara Haydaraliyeva. Sara Haydaraliyeva. Muslima, senchi? Sen dagı uyda ne ishlar atqarasin? Mektepden, yerimden bo'sh ubaqtinglarda. Men appama jardam berim, uy jiyinam, idish juvam. Azamatsın. Baldar, biz bu siqirdu qo'ldor yerimida birde momo jemishlarda emas, har turli narsalarni jasoni o'rganamiz. Ulutduk qurchaqlar jasoni o'rganamiz. Famirandan guldor jasoni o'rganamiz. Pannolar jasoni o'rganamiz. Har turli qushtorni turdog'i qushtorni jasoni o'rganamiz. Sen hozir nerda to'g'ri emas degib qo'yibsan, qara. Niyag'ing iping chiqib, bu yoqdan noto'g'rab ketibsan, o'shandaqdan momoying yaxshi chiqib qoladi. Endi bu yoqdan tikitganingda kichkinaki olib to'g'ridab ketgin. Endi bu yoqda qaychi menen qirqib qo'yasin. Bu yoqda ko'rinib qolibdi. Mana yoqdachi bo'lish kerak. Mana. Asya senchi? No, yaxshi, mana azamatsin. O'shintib tegib ketaveradi. Seniki so'nin chiqyotadi qonim. Mana. Az qoldimi? Balda, qizlar?
Mına emi balдар, mömölörümüzdün negizgi bölümün tigip aldık. Emi bularni içiga mintip sintofonlardan salıp toldurabız. Sileymi? Mına sen özüň jagy salçı. Da. Asiya sen dağı salıp alma mömösün için töltürüp koyuyoruz. Sintofon bilan to'ldirib aldık ballar. Ema kalgan joyini da tigib chiqamiz. Sileymi sen dağı bo'ldimi ema? Jip menen kalgan yerini tigib qo'y. Mana almamızın negizgi bölümü buttu balдар. Emi kalgan jip menen almanın baş tamanına iğneni ötkörüp iğneni ötkörgöndө koluňarga ehtiyat tangıla. İğneni artıdan ötkörüp ana tartıp tigip koyabız. Nasiya almandı mömösü büttü. Kızlar, mına apelsin mömösü menen alma mömösün tigip buttuğa emaglarda emnesi kaldı? Çalbırağım menen savası kaldı. Savası kaldı. Emi alardı jalbırağın fioletowy tuzdan kırkıp jasap alabız. Jalpıraқты jasaş oňoý ele kızlar. Doğru dört burçak şakılda kırkıp anın iki burçögünü alıp mına gördüňärmi? İki burçögünü alıp koysak jalbırak çıgada. Jalpıraktарды jaymaştırууda bizge termeklik kerek bolup kerektelenет. Kızlar almany sawaga kaldı. Alman sawagını kara kiyizden alıp jasaybız. Kiçine 4 burçlu kılıp kırkıp alıp anı termekli jardamı menen jaymaştırabız. Asiya yeni jasagan almaga özüň koýarsan. Heme ikinci saban jalmaştırabız. Ana jagda. Müslima, sen dagı jasagan apelsin mömösünü jalpırağını özüň jaymaştırıp çıgasın. Mına balдар, bugünkü momo jemişlerde tigip üýrenip buttuk. Emi bul mömölördi uyuňarga, aşkanaňarga bezek katary koýsaňar bola beret. Ana jakyn kişiňarga belek katary berseňar da bola beret.
Oşonu menen bugünkü sabagımız ayaqtady. Keyingi sabakta jolukguncha qo'sh qalingizlar. Salomatga qolingizlar.